Malaysiar mazé baár decítta maincóre ham goríbolla no aníyaré Malaysiar bútore zinnín stateless manúic ókkol asé inoré ham dibolla buliyaré Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahimoré aros goríbo buli Malaysiar uggwá dhoóñr NGO torfóttu gelda haliya 9 tarík Ogostor mazé hoiyé. Malaysiar uggwá dhoóñr NGO zibár nam óilde Malaysia International Humanitarian Organization, zibáre cóñçor mazé MHO hoó. Toi MHO hoó de híbar zennúa lidar asé híbar torfóttu gelda haliya 9 tarík Ogostor mazé hoiyé de Malaysiar mazé baár decítta ókkolóre ham goríbolla no aníyaré Malaysiar bútore zinnín stateless manúic ókkol asé inoré ham dibolla buliyaré Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahimoré aros goríbo buli MHO r lidar zennúa asé hénor torfóttu hoiyé. Toi Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahimor torfóttu 5 tarík Ogostor mazé, yáni yíanttú 5 din age, toi Malaysiar zennúa HR minister asé ibáre order diyé de baár decítta héndilla 15,000 maincóre taraturittú taraturi Malaysiar mazé héndilla ham goríbolla process goríbolla buliyaré toi Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahimor torfóttu order diyé. Toi order diyé de híyanor de asé MHO zennúa asé híbaye zani faribá ze toi Malaysiar mazé 15,000 baár decítta manúic inoré no aníyaré toi zennán aníbolla plan goijjé híyanoré postpone goríyaré toi Malaysiar bútore zinnín stateless manúic ókkol asé híinoré toi ham híin dibolla buliyaré Malaysiar zennúa insáni hókolla ham goré de organization asé híbar torfóttu Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahimor ofisor mazé 17 tarík Ogostor mazé dorhás foóñsaibo buli zennúa MHO r lidar asé híbar torfóttu gelda haliya hoiyé. Toi aró MHO r lidar asé de híbar torfóttu hoiyé de toi ze ham híin dibolla hoór ham híin óilde Malai hotár mazé sector 3D hoó. Toi sector 3D ham hoó de híin hondin hon hoilé héndilla hósara dóronor ham, hótarar ham, ar héndilla bicí dukkór ham zinnín asé, toi híinor de asé Malai hotár mazé sector 3D hoó. Toi onorá beggúne buzí faro, toi hon ham híin dukkór ham, hósara ham, ar héndilla bicí hótaranak ham hoó de híin tuáñra beggúne zano. Toi héndilla ham híinoré Malaysiar mazé zinnín stateless manúic ókkol asé inoré ham híin dibolla buliyaré Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahimoré aros goríbo buli MHO r zennúa lidar asé híbar torfóttu hoiyé. Toi MHO r torfóttu zinnín stateless manúic híin hon koum hon dórmo mane de híyanoré báñgi no hoó. Toi stateless hoó de ó manúic híinoré ze manúic híinottú honó decór citizenship nái ar honó dec nái, zinnín besáhara manúic asé híinoré stateless manúic híin hoó. Toi Malaysiar mazé héndilla stateless manúic bóli bicí asé. Toi etolla buliyaré zennúa insáni hókolla ham goré de MHO asé, ibár torfóttu Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahimoré aros goríbo hoiyé baár decóttu zinnín 15,000 manúic aníbolla order goijjé no aníyaré toi stateless manúic ziín asé híinoré ham híin dibolla buliyaré toi MHO r torfóttu Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahimor ofisor mazé dorhás foóñsaibo buli toi MHO r zennúa lidar asé híbar torfóttu hoiyé. Toi añára Ruáingaré yó Malaysiar mazé zinnín muúmikká zeré ham dibo hoiyé híin ódde sector 3D ham híin hoiyé ódde. Toi sector 3D aññí yar age ebbar hoiyí, toi zinnín dukkór ham, hótara ham, ar héndilla hósara dóronor ham asé híinoré sector 3D hoó Malaysiar mazé. Toi muúmikká añára Ruáingaré yó zinnín ham dibo hoiyé híin ódde sector 3D.